Киязы балалайка но баян. Та егит пияшъёсты тодӥсьтэмез ӧвӧл дыр. Соос Удмурт кун филармониысь «Трэш-фолк» группа. Культпросвет огазеяськонлэн вордскем нуналаз юнме ӧз вуэ. Филармониен валче огазеяськон трос ужрадъёс быдэстӥз ини. Последний тани фестиваль, джазовый фестиваль «Под открытым небом», New Star of America, ми ӵош ортчытӥм. Огазеяськонлэн ужрадъёсыз пӧлысь тужгес бадӟымез — крезьгуръя фестивальёс. Туэ со кыкетӥзэ ортче. Ужрадэ пыриськисьёс пӧлын Сарапул карысь рок-группа. День за днём, за годом год, люди повторяют: всё пройдёт. Кин вормоз, тодмо луоз Ижкарлэн вордскем нуналаз. Нош кылем арын азьветлӥсь луиз «Silent Вугур» группа. Удмурт рок-крезьгурез быдэстӥсь егитъёс куинь ар ини культпросвет огазеяськонэн валче ужало, соослы концертъёс радъяны юрттӥзы. Соос туртто культураез вылӥгес ӝутыны, кыӵе ке но тон талантливый адями, соос всё равно юрттозы тыныд. Тон быгатӥськод соос доры вуыны, тӥни та тоже чемпионат пыр усьтэмын туж трос пӧртэм-пӧртэм кырӟасьёс но группаос, кудъёссэ яра ини, ну, али басьтыны но лэсьтыны кыӵе ке но выль кизилиос шуыса. Ижкарын вань бадӟым ужрадъёс культпросвет огазеяськонтэк уг ортчо. Адӟытонъёс, концертъёс, фестивальёс, кудъёсыз удмуртлыкез азинто. Вань маин данъяськыны но ушъяськыны. Кылем аре ми соосын, мон соосын ӵош юрттӥ соослы радъяны «Открытый город» фестивалез, кудъёсыз радъяськиз шор площадьын. Но оло таяз аре но ми ӵош ужаломы. Кылем аре ми соосын ӵош администрациен, Ижкарлэн администрациеныз ӵош радъямы вал Евровидение, Евровидение нуналэ концертэз. Азьланяз но культпросвет промо-группалэн трос на быдэстоно проектъёссы. Соос пӧлын одно ик удмурт крезьгурез азинтыны чакламъёсыз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Рада ты? Я тоже рад. Здравствуй, я принёс тебе подарки. Здравствуй, я принёс.